guys, hingke tabuk chwng sokphaikha Jalpaiguri o. View rok nahadi, Jalpaiguri road ni view. Oh. Hello. Mogan friend rok. Good morning. Morning. Thumani just basa baya kona hari, bati ke thubai. Thumani basa baya kho. Final guys, Jalpaiguri ni main station o sokphaikha. Go jaga bathago salsa. Go jaga kisa chajaknai manwi rok chanai. Wow. Naithok naithok jotono. Tam rok painai. Kun cha chumaliya. Dai ko view nahari borok bangmani. Hingke tam rok paisa ma chano omono wansuk tongo ang. Breakfast ni bagwi kun phan se oro kwrwi. Nai nai gana. Emne chwng tini sarigon sobainai. Borok bangmani. Obo ang chanai tabuk. Omo order khaikha. Guys, so finally tabuk chwng Malda o sokphaikha. Tei bisiya, tei 2 ghonta ni lama, tabuk 12ta, 12:30 wngkha. Hingke chwng 2ta 2:30 o sogwinai. Hingke Malda ni view phunukmano. Mo hingke Malda ni. Naising naidi. Hingke nukhana, mo hingke Malda station. Motamuti toro station oro. Hingke tabuk cholinai mo. Nukhana. Mo hingke Malda station. So finally guys, chwng tei kisa ni pore hingke no sogwinai chini Rampurhat station o. Hingke mo hingke no norok nugwi mankha na o jaga view naithok, pura bridge ni tangjak. Omo hingke Ganga nodi ni twi kwlaio, je naimani mode hingke. Hingke chwng Brahmaputra bridge hingke nugwi manliya, horni 1ta 2ta oni bagwi chwng jotono thwi tongma bagwi. Omo hai kheno o jaga scenery naithok naithok norok nugwi mankha na iko. Belai kheno naithok scenery, hingke mo bo jaga bo aswk ang bo sai mansukya, tamni hingke kwbangma station tongo. Finally chwng sokphaikha Rampurhat o. Hingke guys, finally chwng chini station o chwng sokphaikha, hingke Rampurhat o. Hingke tabuk oro simi chwng gari kaima thanai tei 1 ghonta, 1 ba 1.5 ghonta ni hingke tabuk thanai. Hingke iko yango joto 30 jon hai kao chwng chini kaisa group o, hingke kaisa train o no, hingke tabuk nono phunukmano Rampurhat tei chini friends rokno. Hingke guys, iko omo hingke chini friends rok, hingke trolley rok jotono tubujak. Chini je borok nukmani obo joto chini, chwng kaisa jaga mang jotono center, tei joto kaisa jaga no bathangnai. Nahari. Omo jotono B.Ed khainai tabuk second semester ni. B.Ed khainai second semester ni students. Nahari. Nukha. Hingke Rampurhat swijak iko. Rampurhat. Nukha, hingke mo khe Rampurhat station. Teibo kaham khe phunukmano. Gari bathakjak yango station. Tongo yango bo joto. Tata. Guys, oro chwng station o bathak ang kheno kwbangma no mohai rang sanai tongo do. Hingke tax collect khlaio borok. Are. Hi, hinde hello bolo. ভালো লাগছে নি চকলেট পাইয়ে? Hello. এদিকে দেখো, সুন্দর লাগতাছে। पैसा चाहिए? টাকা লাগে নি? देखो, ऐसा करके पैसा मांगता है, तो देना पड़ता है, जो भी हो। वाह, देखो, खा रहे हैं, सब देख रहे हैं। और अभी उसको पैसा दे दूंगा मैं। কোন ক্লাসে পড়ে? পড়েনি? কোন ক্লাসে পড়ে? পড়ে না? আর মা বাবা কই? নাই? কেউ নাই? আর ভাই, দাদা? কেউ নাই? ये उसका थोड़ा वो है, सब के सब उसका माँ बाबा है। Bini ma song, bini babu song tongo do. Haiphano borok ate khe ma sano ta. चाहिए? ये लो 10 रुपया। चॉकलेट खा लेना है। स्माइल करो, स्माइल, स्माइल करो। हंसो थोड़ा। कितना खुशी है देखो, इतना भी खुशी हो जाते हैं। हाय बोलो, हाय बोलो। ठीक है, अच्छे से रहो, ओके? Hello. Tabuk chwng gari kana bagwi thang tonglaio do. Kwbangma borok pura phunukmani. Ani ukulok tona hari bangmani. Wah. Kwbangma hari. Bwskango bo tabuk phunukmani. Bwskango naidi do. Eko. Eko, pura omo chini gari mamang. Eko. Wah. Nukha guys. Mo joto chini gari mamang. Hwnkhe chini gari, hwnkhe chwng oro ni simi ta gari kai thanglainai. Ek, dui, tin, ek, dui, tin. Oro tinta sugo, tai duita gari haino tongo. Hwnkhe tabuk ang bai wngo bar sulai sinai ta. Hwnkhe ani trolley logi ko. Mokhani trolley bai bag. Tamoni rido o jaga. Bazar khamya bero su, ang dolo ko muni lai suka. Bag eko. Tabuk thanai. Let's go. Lama cross khai tongo. Je ladies swkang thangra di da hwnkhe bo. Chwng olo gents rok olo thang mano. Hi Riyaz. Hi hindi hi. Hi bolo hi. Bye bola. सब थक गया है। Hwnkhe tabuk chwng gari kalainai. Hwnkhe direct college o thangwi malai sinai do. Hello. Hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo chini Khagram college o. Hwnkhe chwngno tamo welcome khainai rok nukha na Scorpio, Bolero, amo hai gari rok bai. Era, sare. Yes, yes. Ego, omo chini. Baigan. Yang body kora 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 hinwi dia. Yang bwskango teibo tongo, bwskango. Iko. MLA, MLA. Upcoming next CM. Yang chini driver. Pilot se driver ya. Pilot, pilot. Ko West Bengal hin swijak norok nugwi mankha na. West Bengal. Pilot ni sari birik tangjak gitu. Ko West Bengal. West Bengal gari. VIP, VIP. VIP car, Scorpio. Jono Scorpio rok bai se mana phaini da. Oh. Boina gari ekbare pura tam sanai thik bo tongo, expert tongo, smartness bo tongo. Hera. Hingke omo hai, mo hai soita gari na, soita gari chwng najak. Scorpio chaita, hingke Bolero duita. Chwng kama khe Thar, damni Thar, marjak. Gari bangmani. So finally guys, chini college chwng tabuk sok pai sinai iko. Chwng sok pai kha ta. Iko holiday oboni chini college sok pai kha iko. Oh, iko. Finally sok pai kha chini college o, chini hotel o. So, thank you God for safety khe sok paima bagwi. Finally, iko. Nukha, mokha chini college ni gate. Okay, tei khoroksa hai tongkho. So finally guys, chwng sok paikha, hingke tabuk kaham kwrwng kheno chwng sok paikha, safe journey khe, hingke chwng miya phungni 6ta ni simi nokhorwi tabuk horni 5:30, 5:35 o chwng sok paikha chini jaga o, chini thai o, chwng je exam rwnani center o. Hingke tabuk chwng motamoti sok paikha, tai baksa phai tongkho, baksa tiffin khlai tongkho. Hingke omo hai kheno guys, nongni hingke chubachu nini prayer bai jotono kaham kwrwng khe sok pai mankha ang iko. Hwnkhe tabuk room rok set khlai tongo. Hwnkhe nokno chini tesa haino hai phunuk phino view. Hwnkhe hwnkhe. Hai. Hwnkhe ayang ano ring tongkha dolo. Mo hwnkhe chini joto college ni view nono bai ang phunuk paikha. Khwna tesa nokno phunuk phino. Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo yango Darasong nogo. Hwnkhe bongni trolley bwrwi rokni kisa tuni rigena. Hwnkhe saka twi khe iko view kisa andro gundra ang sinai because ani mobile battery bo pai tongkha. Iko view omo khe pura saka do. Hwnkhe bwrwi rokni room hwnkhe yang tin tala o chini je group ta hwnkhe dui tala hwnkhe oini extra ni group. Oma lengkha. Hwnkhe iko ma hai. Omo khe bwrwi rokni room. Hwnkhe bono nok thuk jora tisa ri khe naikha. Bono joto tuni hebe khe bwrwi rokni boni luggage rok. So tabuk ani room ang thang tongo. Hwnkhe belai kheno naithok khaijak. Belai kheno naithok khaijak. Agini sai iko sap khaijak, clean, all are clean. Okay, oro bo room. Hwnkhe belai kheno lengjak kha. Hwnkhe tabuk room change khaibaikha. Tamni hwnkhe borok chair rok, mane chuki rok joto normal bagwi tei bed rok. Hwnkhe iko obo khe ani room. Obo ani bed. Hwnkhe bon borok oro koi ekjon tongo, borok first khaijak bwla, borok agi oro no tongma bagwi. Hello guys. Hello guys. Newly friend. देखो। ये पुराना फ्रेंड है, पुराना friend. Share, comment, like. कौन तारीख में आया था भाई? कौन सा तारीख में आया था कल? 27 को आया। 27 को। ओ, देखो, 27 को आ गया। और हम लोग अभी 29 है ना, रवि भाई? So, अभी मैं देखता हूँ, nokno ang phunukgano tabuk. Hwnkhe yang tei hwnkhe bwrwi rok phaina phaimano. Hwnkhe obo hwnkhe agi ani room. Oro sabo tong kisa ma nainai. Lock se bwla ha. Oro lock se bwla. O jaga lock. Yango kebo haibiya kho yango hwnkhe. Oro lock mamang, oro khe. All are lock, why? Ange lock mangsa joto. Tongo. Excuse me. Ha. Hwnkhe tabuk guys, ani bisinani wngkorok phainai. Hwnkhe joto borok phaibai khula, chwng tinta gari, tinta gari phaikha, tai tinta gari phaiya tongkho, mane borok tiffin khlai tong, tiffin khai hinwi, chwng tiffin khaiya, olo. Hwnkhe thanks.